أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, Аллагь къабул этсин, Аллагь, этилинип турагъан садагъаланы. Гетген жума эсгерилген эди, йылда бир керен болагъан адам шу межитге кёмек этерсиз деп, Аллагь учун садагъа этерсиз деп. Бу жума гёресиз, кёп акъчалар да берилген, Ражаб ай учун да берилген, оьлюлер учун да берилген зикругъа деп. Аллагь къабул этсин. Аллагь ягъында къабул болгъан садагъалардан болсун, я Аллагь, къардашларым. Гетген жума гюн Ражаб ай гелмек себепли шу оьлюню гьакъындан сёйлейген темаларыбыз бираз бёлюнме тюшген эди. Оьлюню борчларын эсгере туруп, эсгерген эдик, къардашларым, эки борчун. Оьлюге этмеге герекли борчлары дёрт бар, шолардан экисин эсгерген эдик. Олар да дюр эди: жувмакъ ва гебинлемек деп. Шону булан бирликде, къардашларым, айтгъан эдим, шу борчлар булан гёз алгъа тутугъуз, къардашларым, биз оьлюню юрютеген къайдаланы да ва чыгъарылагъан артыкъ акъчаланы да тенглешдирмек учун, урушдуруп къарамакъ учун биз чыгъарылагъан, этеген ишлени де ва оьлюге гьакъыкъатда гетмеге герек борчланы, этилме герек борчланы да билип юрюгюз деп айтгъан эдим, къардашларым. Шо теманы узатабыз бугюн. Биринчиси геледи жувмакъ, сонг геледи гебинлемек. Гьали уьчюнчю ерге гелдик дагъы. Оьлюню дёрт борчу бар эди этмеге герекли биз. Шоланы арасында уьчюнчюсю, къардашларым, дюрдюр жаназа намаз къылмакъ оьлюге. Оьлюге жаназа намаз къылмакъ фарзун кифаядыр. Ай, бирев этсе, оьнгелер къутулагъан шолай борчдур. Амма жамаатны арасында бирев сама шону этмесе, бары да халкъ, эргишилер, гьакъыл-балигъ болгъан, барысы да бир йимик Аллагь ягъында гюнагь язылагъан ишлердендир. О саялы оьлюге жаназа намаз къылагъан заманда фарз Аллагьгъа «Аллагьу акбар» деп этиледир ният. Оьлюге жаназа намаз къылмакъны далиллериндендир, къардашларым. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Эфиопияны пачасы, Нажаши деген пачасы гечинген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабар берди деп айта. Ай, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, ола шо бизге, бусурманлагъа тарыкъ болгъан заманда табулгъан, ислам динни де къабул этген пача, Эфиопияны пачасы гечинди деп билдирген заманда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю де оьре туруп, намазда жувунуп, оьзю де оьре туруп, ва оьзюню булан бар чакъы асгьабаланы да тиргизип, барысына да имамлыкъ да юрютюп, оьзю Эфиопияда тюгюл буса да, къырыйында оьлю ёкъ буса да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шогъар жаназа намаз къылгъан. Бу шариатда токъташгъан масъаладыр. Бу бизге англата, къардашларым, оьлюге жаназа къылмакъ борч экенин, ва дагъы да бир тайпа адамлагъа англата, къардашларым, бир де сени алдынгда болмаса да оьлю. Гьали, мисал учун, шунда биз жумадан жаназа къылагъан оьлюлер алдыбызгъа сюеги салынып, шогъар къылынмай чы жаназа намаз. Къылына къырдан гелген оьлюлеге. Буса да шолай къырдан гелген оьлюлеге де, ай, сюекни уьстюне барып къылмасанг да, жаназа намаз къылма ярайгъанын ва гереклигин англата, къардашларым, бусурман къардашлагъа. Муну мен акцент этип айтаман бир тайпа жагьиллеге, гьали биз оьзлеге тамаша этеген. Аллагь тюзлесин оланы да, бизин де, барыбызны да. Аллагь тюзлемеген адам адашадыр. Гьали, масала, гёребиз бир-бир жагьиллени, бизин юртда чы ончакъы ёкъдур деп эсиме геле олай тайпа жура халкълар. Мен гьали-гьалилерде бир-эки жума Махачкъалада больницада ятып чыкъдым. Шо заман центральный межитге жумагъа бардым. Баргъан заманда 14 минг адам гире гьали шо жума межитге, къыр ягъын санамайлы. Шо 14 минг адам жаназа намаз къылагъан заманда туруп, бары да бир йимик «Аллагьу акбар» деп оьлюге жаназа намаз къыла. Къангъып арасында бир-эки жагьилни гёрюп, бек тамаша этдим мен, телефонлар булан ойнайгъан. Жаназа намаз да къылмай. Бар халкъ туруп, Аллагьу акбар, алими, шайыхы, устазы, простою, рабочийи, слесари, инженери, учителери, прокурору, бары да туруп жаназа намаз къыла, бир-эки жагьил яш арасында жаназа намаз къылмай. Себеби недир ону? Шунча халкъ авлия болуп жаназагъа уьйрете тургъан, шо жагьиллер гьакъыллы болуп чыкъгъанмы? Нечик англама тарыкъ ону? Себеби булай, мен англайгъан кюйде. Шо жагьил яшлар терс ёлдагъы жагьиллер шолар. Оьзлер этеген ишни оьзлер де англамайгъан жагьиллер шолар. Олай жагьиллер айтмагъа сюе, о къырдан гелген оьлюге яда къырдагъы оьлюге жаназа намаз къылмакъ учун биз о бусурман болуп оьлгенин, оьлмегенин не билебиз? Бусурман тюгюл адамгъа жаназа намаз къылма ярамай чы деп айта. Мисал учун. Дагъы гертиден де бусурман тюгюл адамгъа жаназа намаз къылмагъа ярамай. Олай гёз алгъа тутуп айтсанг, шунда алып гелип салынагъан оьлю, биз оьзюгер, гьали шо жагьиллер къылагъан, алдында бар буса къыла жаназа, алдында тюгюл буса къылмайгъан жагьиллеге шулай сорав беремен мен. О алдынга салгъан оьлю, огъар жаназа намаз къыласан чы сен. Ону иман булан оьлгенин яда имансыз оьлгенин не билесен? Сен къырыйында бармы эдинг ону? Къырыйында бар эдинг буса да, о иман шагьадат гелтире туруп яда ла илагьа иллаллагьланы айта туруп эшитдингми сен? Эшитмединг чи. Сагъа да, магъа да илмусу къысгъа ва тар, зайып адамлагъа бютюнлюк этедир. Адамны бусурман ата-анадан тувмакълыгъы бир, ва бусурман кюйде оьлмакълыгъы. Демек, шо арада сен шо адамдан динден чыгъарар йимик калиманы эшитмеген бусанг, муртат болагъан сёзню де эшитмеген бусанг, шо адамдан сен, сагъа бютюнлюк этедир, таманлыкъ этедир ва сен борчдур, герексендир шо адамгъа жаназа намаз къылмагъа. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, магъа Аллагьу Таала буйрукъ этди деп айта, загьир гёрюнеген затлар булан гьукму этмеге деп айта. Ол бусурман адамланы сирлери, ичлери буса Аллагьгъадыр деп айта. Любой адамны, биз оьзлеге жаназа намаз къылагъан любой адамгъа да биз жаназа намаз къылагъан заманда биз шону инкар этмеге ярамайбыз. Оьзюнден биз Аллагьны гери урагъан, Пайхаммарны гери урагъан алайгьиссалату вассаламны яда динни гери урагъан калиманы эшитмей туруп, гьатта эшитдик буса да, шо тавба этегенин билдик буса, этгенин билдик буса, шо заманда да шогъар жаназа къылмагъа борчдур. О саялы, жагьиллер, ай, интернетге къарап, онда къарап, мунда къарап, гьазир оьлю болмаса, алдыбыздагъы жаназа намаз къылмагъа ярамай деп айта чы дейген, шулай гьакъыллагъа къуллукъ этмекни къояйыкъ. Хасокъда жагьиллер. Акцент этип айтаман жагьиллеге. Не учун? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, онда Эфиопияда оьлген пачагъа, Эфиопияда оьлген пачагъа оьзю Маккада, Мадинада туруп, жаназа намаз къылып гёрсетип тура, бир. Экинчиси, гьажгъа баргъан заманда нече керен де мен де болгъанман шу ишде, башгъалар да болгъандыр деп эсиме геле. Мен булан гьажгъа тюшген, бир ерни бир пачасы, бирев, бир сыйлы адамы гечинсе, бир гьаким адамы, бир де шо оьлю Мадинада болмаса да, яда Маккада болмаса да, тургъузуп берип, савлай нечесе минг адам бар буса, шо межитде шончакъы халкъны жаназа намаз къылдыра, палан ерни адамы гечинген деп айтып. Бир де шо сюек шонда болмаса да. О саялы биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан артыкъ илмубуз бардыр деп эсиме гелмей. Ва шолай адамлардан да, Саудовский Аравияда юрюлеген ишлерден де артыкъ илмубуз бардыр деп эсиме гелмей. Шу бир жагьиллеге интернетден гелеген, илмусу азлыкъдан гелеген, оьзлени билимсизлигинден гелеген шу аврувланы къояйыкъ. Халкъ тургъан заманда атылып оьре туруп, имам жаназа намаз къылдырагъан заманда, мунда болсун, къырда болсун, башгъа ерде болсун, намазларда жувунуп, оьлюге намаз къылмакъны гьайында болайыкъ, жаназа намаз къылмакъны. Эгер де шо адам открытый кюйде Аллагьгъа ортакъчы тутгъан, яда буса Аллагьны гери урагъан капир сёзню авзундан, тилинден сен эшитмей туруп. Бу бир азгъына бу янгъа тайып айтгъан сёзлерим, эслеп турмакъ муратда. Гьали оьзюбюзню темабызны узатайыкъ, къардашларым. Оьлюге жаназа намаз къылмакъ учун оьлюню алдын ерли жувмакъ шартдыр. Демек, гьали мисал учун, оьлю гечинген заманда, гьа, жаназа намаз къылып къояйым гьали деп айтып, огъар жаназа намаз къылма ярамайдыр. Кроме как, о оьлюню алдын ерли жувуп, онгарып тюгюл эсе. Шарты, оьлюню алдын геле жувуп, онгарып, сонг къылынадыр жаназа намаз. Сонг да оьлю юртгъа бир ерге гёмюлген буса, шу юрт агьлулар шо оьлюге жаназа намазны къылмагъа тарыкъдыр, шо оьлюню уьстюне барып. Мисал учун, оьлюню гёмеген заманда чыгъып къылынма тарыкъдыр жаназа намаз. Шо оьлюню шолай бажармадыкъ буса шогъар жаназа намаз къылмагъа, оьлюню гёмдю, сен етишмегенсен, ихтияр бардыр, ихтияр бардыр шо оьлюге жаназа намазны къабурну уьстюне барып да къылмагъа. Оьлюню артында токътап, къыбла якъгъа багъып, оьлюге жаназа намазны къабурну уьстюне барып къылмагъа да ихтияр бардыр шариат булан. Бу эки. Сонг да, къардашларым, шу бизге къырдан гелеген жаназалар, къырдан гелеген жаназалар. Шо не себепден геле шо къырдан гелеген жаназалар? Ва бизде оьлю болса, биз де не себепден беребиз шо жаназаланы етти юртгъа деп айтып? Шогъар себеп бардыр, къардашларым, шогъар аслу бардыр, шариат булан далиллер бардыр шогъар эсгерилеген. Шону ичиндедир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси айтагъан. Гьеч бир жамаат болмас деп айта. Оьзлер 40-гъа, бир дагъы риваятда 100-ге етишеген деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзлер бир оьлю болгъан заманда шо оьлюге жаназа намаз къылагъан ва оьзлер Аллагьдан гечмекни тилейген, Аллагьу Таала шол жамаатны этген дуасы себепли, шо жамаат, шогъар жаназа къылгъан жамаатны шогъар шафаат этмеге де изну да берип, Аллагь шо оьлюден гечип тюгюл эсе деп айта. Ай, булайына бираз биз англайгъан кюйде тилде перевод этип айтсакъ, гьадисни чече туруп маънасын, къардашларым, оьлюге кёп адам жаназа намаз къылгъан чакъы савап кёп бола. Оьлюге жаназа намазны кёп адам къылгъан чакъы оьлюню гюнагьларындан гечмекге себеп кёп бола. О саялы янгыз гьали, мисал учун, бир жамаат къылгъандан къайры, оьлюге акъча берип, ола арасына бир 100 манат да салып, ола Мугьаммадны уланы Агьматгъа жаназа намаз къылмакъ учун Жюнгютейли деп де язып тюбюне йибериледир, мисал учун, хоншу юртлагъа. Шолай, къардашларым, этме борч ишлени ичине гирмей о. Бир адам къылса да, бютюнлюк этегенни билдик биз оьлюге. Бир адам къылып къойса да. Амма кёп адам къылгъан чакъы оьлюню гюнагьларындан гечмекге себеп болагъанын англадыкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинден. Шо учундур, къардашларым, бир етти юртгъа сама шо оьлюге жаназаны кёп этейик, шо борч ишлерин кёп этейик оьлюге болагъан деп, жаназа намаз учун акъча берип, атларын эсгерип йиберилегени, къардашларым. Шолай йиберилеген заманда да шо жаназа намазланы озокъда хоншу юртлагъа йиберип къоймагъа да ярай. Амма, къардашларым, нечакъы уллу жамаат бар ерге йиберген чакъы савап кёп боладыр. Не учун? Мисал учун, бир гиччи юрт бар, Жюнгютейни бир къотаны чакъы. О юртну жамааты, соответственно, жумагъа гелеген адамы да аз болажакъ. Бар Буйнакск шагьар, мисал учун, нечесе минг адам гелеген. Бир Буйнакск шагьарны жумасына жаназа намаз къылдырмакъ учун йибермек артыкъдыр 10, 15, 20, 30 гиччи юртгъа йибергенден эсе. Неге? Буйнакск шагьарда жамаат жума къылагъан чакъы халкъны билебиз чи санавун. Ондан да артыкъдыр Магьачкъаладагъы центральный межитге йибермек, Каспийскге йибермек, Параулгъа, Доргелиге йибермек, жумалары жамаат булан толагъан. Шолай уллу-уллу Къазанышгъа йибермек, шолай юртлагъа йибермек, къардашым, оьлюге болагъан савапны артыкъ этеген, оьлюню гюнагьларындан гечмекге де себеп болагъан ишлердендир. Амма, къардашларым, шо оьлюге жаназа намаз къылмакъны межитге шунда оьзю юртунда, мисал учун, Жюнгютейге оьлю гёмюлдю буса, шу юртда жумада шогъар жаназа намаз къылмакъ учун мунда йиберме ярамайдыр. Неге тюгюл эсе, мундагъы халкъ барып къылмагъа герекдир жаназа намазны оьлюню уьстюнде. Къыла болса эгер де, артда геч болуп. Сонг, къардашларым, оьлюге жаназа намаз къылмакъ учун шо жаназа намазны борчларын билейик. Намазы болмагъа тарыкъ адамны. Сонг ният этмеге тарыкъ адам шо фарзун кифая, оьлюге жаназа намаз къыла тураман деп айтып. Оьлюню атын эсгерсе де ярай. Амма атасыны атын эсгерип, оьзюню де атын эсгермек камил боладыр оьлюге. Амма атын эсгереген заманда, оьлюню атын эсгереген заманда, Гьатта оьзюню герти атын оьзюню адамлары да билмей къалагъан гезиклер бола. Атасыны атын чы кёп ахтармасакъ билип де болмай къалабыз. О саялы мен ният этдим шу гьазир оьлюге жаназа намаз къылмагъа имамны артындан фарз, Аллагьу акбар деп, шулай ният этип къойса, шу гьазир оьлюге деп. Лап яхшысы шо боладыр. Неге тюгюл эсе, оьлюню нагагь атын тюз айтмайлы, шогъар жаназа намаз къылынып къалса, шо оьлюге къылынгъан жаназа намаз саналмайгъан саялы. Шу гьазир оьлюге деп, алдынгдагъы оьлюге шу гьазир оьлю деп ишара этип къойсанг, шо буса бютюнлюк этедир, къардашларым. Сонг экинчиси, оьлюге жаназа намаз къылагъан заманда къолларын гётерип, Аллагьу акбар деп, Аллагьу акбарны да айтып, сонг охумагъа тарыкъдыр Алгьамны, Суратул Фатигьаны. Алгьам охугъан сонг, арты булан оьлюге жаназа намаз къылынагъан заманда бириси намазда йимик Къулгьу охулмайдыр, билип къоюгъуз. Къулгьу яда Къул агъуз яда башгъа сура охулмайдыр. Сонг бирдагъы Аллагьу акбарны да айтабыз оьлюге жаназа намаз къылагъан заманда. Сонг, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа салават салабыздыр. Любой салават салса да, адам хата болмайдыр. Мисал учун, «Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад ва ала али саййидина Мугьаммад ва саллим» деп айтып салават салдым. Салаватланы къысгъаларындан бириси. Шуну айтса да, биринчи Аллагьу акбардан сонг Алгьам охудунг, экинчи Аллагьу акбардан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салдынг. Амма салаватланы сыйлысы буса, салаватул Ибрагьимия деп айтып, «Кама саллайта ала Ибрагьима ва ала али Ибрагьима» деп айтып берип, Ибрагьим пайхаммарны да эсгерип салагъан салаватны салмакъ артыкъдыр жаназа намазны ичинде башгъа салаватлардан эсе. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо салаватны салып юрюген саялы. Сонг, къардашларым, уьчюнчю ва дёртюнчю ракатларында оьлюге Аллагьу акбарланы, ай, ракат деген заманда уьчюнчю Аллагьу акбардан сонг, дёртюнчю Аллагьу акбардан сонг, къардашларым, дуалар этмакъ сыйлыдыр. Аслу зат оьлюге этмакъдан, жаназа намаз къылмакъдан, шо оьлюню гюнагьларындан геч деп айтып, дуа этип тилемакъ саялы. Ол буса гьасил боладыр, «Аллагьумма аргьамгьу», Есим Аллагь, сен бугъар рагьмат эт деп айтып тилеп къойсанг да, гьасил боладыр. «Ав игъфир лагьу» деп айтып берип, яда буса, «Аллагьым, сен шуну гюнагьларындан геч» деп айтып тилеп къоймакъ да арапча. Шу лап азыдыр оьлюге этилинеген дуаны. Амма, къардашларым, оьлюге дуа этеген заманда камил къайдада, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген къайдада дуалар этмакъ яхшыдыр. Шоланы ичиндедир, къардашларым, шу дуа: «Аллагьумма гъфир ли гьаййина ва маййитина ва шагьидина ва гъаибина ва сагъирина ва кабирина ва закарина ва унсана». Дуаны маънасы шулайдыр: Есим Аллагь, сен бизин савларыбыздан да геч. Аллагьым, сен бизин оьлюбюзден де геч. Алдыбызда шунда барларыбыздан да геч. Йыракъгъа сапаргъа ондан-мундан гетип, бу сагьат шунда ёкъларыбыздан да геч. Гиччилерибизден де геч, уллуларыбыздан да геч, эргишилерибизден де геч. Къатынгишилерибизден де геч, Аллагь. Сен кимге савлукъ берип, яшатып турамусан дюньяны уьстюнде, шону сен ислам динни ичинде яшат дагъы, Аллагьым. Кимни сен дюньядан жанын алып, ахыратгъа гёчюре бусанг, Аллагьым, сен шону иман булан гёчюр дагъы, Аллагьым, деп, шу дуаны этмакъ, къардашларым, оьлюге уьчюнчю, дёртюнчю Аллагьу акбарланы ичинде, къардашларым, шу артыкъ сыйлыдыр. Гьали энни бары да халкъ, къардашларым, шу дуаланы арапча этип билмейгенге гёре, шу дуаны къумукъча эсгермеге, айтмагъа яраймы деп сорайгъан кёп соравлар бола. Шогъар да тергев этигиз, бола-бола туруп шу дуаланы шу къысгъача айтса да, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген къайдада арапча айтмагъа къаст этмеге тарыкъ. Амма билмейген адам къумукъча айтса да, яда оьзюню тилинде айтса да, намазы бузулмай, шуну да билмеге тарыкъ. Къычырып, бары да халкъны тергевюн бакъдырагъан кюйде, жаназа къылагъан заманда жамаат булан, бары да халкъ, о башдагъылар, бу ердеги эшитеген кюйде къычырып, «Аллагьым, сен бу оьлюню гюнагьларындан геч», – деп бек къычырып айтмагъа ярамай ону. Оьзю-оьзю эшитеген кюйде, дагъы къыргъа тавуш чыкъмайгъан кюйде, къумукъча: «Аллагьым, шу биз оьзюгер жаназа къылагъан паланны гюнагьларындан геч дагъы», – деп айтып берип, къумукъча айтса да, ана тилинде айтса да, шу жаназа намаз къылагъан заманда шу намазы бузулмайдыр, шуну билмеге тарыкъ биз. Будур эди, къардашларым, къысгъача айтгъан заманда оьлюге этилеген уьчюнчю борчубуз бизин. жувмакъ, гебинлемек, жаназа намаз къылмакъ эди уьчюнчюсю. Гьали гелейик, къардашларым, оьлюню гёммекге. Шу уьч де иш этилген заманда оьлюню гёммеге борчдур бусурман адамлагъа. Озокъда, жаназа намаз къылагъан заманда, къардашларым, оьзюгюз эс этдигиз сиз, билесиз, практика булан да юрютюп де, эшитип де, гёрюп де оьзюгюз де, оьлюге багъып сужда этмеге, оьлюге багъып сужда этмеге, оьлюге багъып башгъа намазларда йимик рукугъа барып энкеймеге ярамайдыр. Неге тюгюл эсе, рукугъа бармакъ, сужда этмек биргине-бир Аллагьгъа хасдыр, Аллагьдан оьнге затгъа сужда этмеге ярамайдыр. О саялы жаназа намаз къылагъан заманда неге сужда ёкъ экен, неге рукугъ ёкъ экен, неге энкеймей, неге башын урмай деп айтып, эсине гелеген адамлагъа, сорав берме сюеген адамлагъа жавап шодур. Аллагьдан гъайры затгъа сужда этмеге ярамайгъан саялы. Дёртюнчюсю, къардашларым, оьлюню гёммек. Оьлюню гёмеген заманда билмеге тарыкъ борчу не, суннаты не. Оьлюню гёмеген заманда нечакъы терен болмагъа герек къабур? Борчу оьлюню гёмеген заманда теренлиги къабурну болмагъа тарыкъдыр алай къадарда, алай къадарда, оьзюню гёмген заманда, оьзюнден шо оьлюню гёмюп заман гетген заманда къыргъа ийиси де чыкъмайгъан кюйде, бир шарты. Экинчи шарты да, къардашларым, шо оьлюню гёмген заманда къыр жан, оьнге жан хоталап-хоталап чыгъарып, шогъар зарал этип болмайгъан кюйде. Шулай айтсам шону, 1 метр, эгер де оьлюню гёмсе, 1 метр алашалыкъгъа гёмсе де, шундан не ийис гелмей, мен билеген кюйде, не шондан, шону къыр жан хоталап, ит, башгъа зат, жан-жанывар шону чыгъарып да болмай. Шу лап азы оьзюню этмеге тарыкъ. Бусурман адам бир башгъа бусурман адамны гёме буса, лап азы этмеге гереги шодур. О да тюрлю-тюрлю ерлеге гёре боладыр. Мисал учун, исси ер болуп, къайырчакъ ер болуп, бизде 1 метр гёмсе, шону чыкъмай буса, оларда буса, ону къыр жан, ит, мисал учун, хоталаса, метрден де къолай къазып, ону арекден къазма башласа, чыгъарып бола буса, ону дагъы да терен гёммеге борчдур. Лап азы терен гёммеге борчу шолайдыр. Борчу деген зат бир, къардашларым, амма гёмсе, нечакъы терен гёмсе яхшы деп айтып айтагъан соравгъа жавап буса, муна эргиши, орта къадардагъы эргиши, шулай оьзю де оьре тургъан заманда, ва шо оьзюню къолун шулай уьстге багъып да узатгъан заманда, гёресиз, тие шу. Шуну толу кюйде оьрге багъып да узатгъан заманда нечакъы бийиклиги бар буса, адамны шончакъы терен гёммек лап да камил къайдасыдыр. Шолай болгъан заманда къабурну лап асил, терен къайдасы, къардашларым, 2 метр де 10, 2 метр де 20 сантиметр боладыр эргишиге. Къатынгишини гёмеген заманда буса, шондан да терен салмагъа гёрсетедир. Шолай озокъда, бизде, билесиз сиз, шолай 2 метр де 10 бизде къабур къазылынмай. Бизде тюгюл, башгъа ерлерде де къазылынмай. Неге тюгюл эсе, борчу шо тюгюл экен саялтын. Шончакъы шону терен къазаман десе, савгъуну да гетеген саялтын, шолай бизде юрюлмей шо. Амма борчундан эсе артыкъ терен къазыла дей бусагъыз, терен къазыла. Мен, мисал учун, разимен, шо бизин о къабур къазагъан адамларыбыз къазагъан къайдагъа башгъа юртлар булан, шагьарлар булан, затлар булан тенглешдирген заманда. Не учун десенг, мен гёргенмен, тюрлю-тюрлю ерлерде мен де болгъанман, сиз де болгъансыздыр. Шо оьзюню шу ерине гелеген кюйде, гьатта батдырмайгъан кюйде де къазылып къала, боюна гелеген кюйде къазылып къалагъан кёп-кёп къабурлар бар. Шо бутуллукъ эте дей бусагъыз, бутуллукъ эте, этмей тюгюл чю. Ону не къыржан чыгъарып болмай ону, не ондан ийис гелмей къыргъа багъып, о борчун этген дей бусагъыз, борчун этген. Амма асили, яхшысы къайсыдыр дей бусагъыз, дагъы да терен салмакъ шондан. Лап асили, шо 2 метр де 10, адам шулай къолун узатгъан заманда шончакъы бийик болар чакъы шо теренликге салмакъ оьлюню. Оьлюню къабургъа салгъан заманда, къардашларым, салмагъа тарыкъдыр онг ягъындан къыблагъа багъып ятгъан адам нечик буса, шолай салмагъа тарыкъдыр. Гьатта оьлюню адам билмей шолай салынгъанын, къыблагъа бакъдырмайлы, башгъа янгъа багъып салынып къалгъан буса, яда кёкге багъып салынып къалып, яда буса адам, бир динсиз адамлар бола, олайланы да эс этип къойгъанбыз. Шончакъы да хантав болма чы ярамайдыр адам. Бу янгъа багъып бурма тарыкъмы деп, гьатта бу янгъа багъып буруп бермеге айланагъан адамлар да бола, тез бу янгъа багъып, къыблагъа багъып салмаса. Эгер де оьлюню къыблагъа багъып салмагъанын билди буса адам, шону къайтарып къазып, шо къабурну къыблагъа багъып ятдырып, онг ягъындан ятдырып салмагъа борчдур. Ачып шо къабурну къайтарып. Къабурну, къардашларым, оьзюню этмакъда, гёмеген заманда суннат боладыр, суннат къайдасы къабурну ляхду этип гёммакъ. Ляхд деген не затдыр, шакъкъу деген не затдыр? Ляхд деп айта, къардашларым, шу бизде гёмюлеген къайдасы. Ай, демек, шу къыбла янгъа багъып, тамындан ичине багъып алып къазмакъ. Шулай гёммеге гёрсете оьлюню, къатты топуракъ буса, керпич йимик, сен ичине багъып алсанг да, уьстю гёчюп гелмейген. Шулай гёмме гёрсете. Амма бир къайырчакъ ер болуп, Саудовский Аравия, башгъа-башгъа ерлер болуп, бир къайырчакъ ер буса, оьзюню сен гьали тамын алып бир ерине багъып къойсанг, уьстю тёгюлюп гелеген, къайырчакъ, тутмай. Шолай ерлерде, къардашларым, оьлюню шулай ортасын, къабурну къап ортасын ачып, шулайына багъып, эки ягъына керпичлер де тизип, сонг уьстюне шулай къангаланы шулайына салар йимик, шакъкъу этип гёммеге гёрсете. Амма Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, бизин Расулуллагь гёмюлген, шу биз эсгереген кюйде, бизде гёмюлеген къайдада, шу оьлюню ичине багъып, онг янгъа багъып алып, шулай ляхду этип гёмюлген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым. Оьлюню алып гёмеген заманда онг ягъындан алып гирмеге, ай, баш ягъындан алып гирмеге суннатдыр. Оьлюню къабургъасындан салып къоймай, о ягъындан, бу ягъындан салып къоймайлы, шу сюйреп алагъан заманда оьлюню аякъ ягъындан алып барып, къабурну аякъ ягъындан алып барып, баш ягъы булан оьлюню алып гирмек суннатдыр, салмакъ суннатдыр къабургъа салагъан заманда. Ва къабурну ичинде оьлюню яхшысын, яманын онгарып, шу мен айтагъан затланы этеген адамы да лап ювугъу адамы болмагъа да тийишлидир. Демек, мисал учун, биревню атасы гечинди буса, атасы гечинди буса, шо уланы гьеч гишиге къоймайлы, гирип шо къабургъа алдын герли, гирип, онгарып, онг янгъа багъып салагъаны да, ай, бетин, яягъын ачагъаны да, шону бавларын, гебинлерин бош этегени де, нетегени де, алып гийирегени де, оьлюню артын-алдын этегени де лап ювукъ къардашы болмагъа герекдир. Лап ювукъ къардашы. О саялы, къардашларым, кёп болгъан ситуация, оьзюгюз де гёрюп турасыз, оьлюню къабургъа багъып салабыз деп салабыз, алып баргъанбыз, о ерге багъып элтгенбиз. Ким тюше деп имамдан сорав гелгинчеге, оьлюню адамы шонда тюшме бажармай. Я ким тюшсюн ону, мени соратып нетесен? Тувра уланы бар буса, атылып тюш, биревге де къарамай. Сенсен. Сенсен онда болма тарыкъ адам. Узукъаринг да тюгюл, къариян къардашынг да тюгюл, хоншунг да тюгюл, башгъа адамынг да тюгюл. Эки уланы бар буса, экиси де тюш. Уьч бар буса, уьч тюш. Къабургъа тюшеген заманда уьч адам тюшмек суннат бола. Уьч адам. Бизде эки тюшюп къалгъаны учун, гиччи яш буса бир адам, ола авур адам буса, оьзюню гётерме макънисиз адам буса, уьч адам тюшмек суннат бола къабургъа. О саялы шо арасында шо уьч адамны экиси, ай, бириси бир билеген адам яда хоншусу, шо сен айтагъан, шонда доланып бажарагъан адам буса да, уланлар да къошулуп тюшме тюшмейми, гьаракат этме тюшмейми? Ятла къоюп деп токътагъан ер тюгюл чю шо къабур. О саялы шу соравну, къардашларым, айтдырмакъ да эрши затдыр охугъан адамгъа. Ким тюше деп соратмагъа. Яда буса, сен тюш деп уланына имам ишара этгинчеге, яда охугъан адам тюш деп айтгъынчагъа къоймакъ да эрши затдыр. Балики, бары да жагьиллер де, зат да тартынып да, билмей де къала буса ярай. Муна гьали шону эшитмейген, билмейген бирев де ёкъ шунда. Билдик чи, билген заманда, къардашларым, ба, мени анама, мени атама, мени агъама мен этмей къуллукъну неге къояман мен шу ерге етишген заманда башгъа адамны сугъулмагъа? Мен чи огъар этме тарыкъ. Мени чи оьсдюрген, магъа чы акъча берген, опуракъ берген, гийдирген, бу ерге етишдирген. Шу ерге етишген заманда да бажармасам, не улан болду менден? Гьали, къардашларым, бираз шу гетеген харжланы да чыгъарарман деп тура эдим, темасы бираз узакъ болуп къала. Муна шу дёрт де затны билип къояйыкъ, къардашларым. Шулар не гете дейсиз? Оьзюгюз санап къарагъыз. Шу оьлюню, къарагъыз гьали, гебинине, оьлюню жувгъангъа, Оьлюге жаназа намаз къылгъан учун харж чыкъмай, билесиз. Къабур къазгъангъа, къангаллагъа не акъча гете? 15 000 манат акъча гетмей шугъар. Мен санап къарагъанман. 15 000 манат оьлюню борч затларын кютмек учун 15 000 манат акъча гетмей. 250 000 манатлар къайда чыгъа экен дагъы бу оьлюге? Бу чу сиз де, биз де, барыбыз да къоюп тургъангъа, яда буса ойлашып чыгъарагъангъа этилинеген затлар. Яхшы, 50 000 манат, 30 000 манат гетсин. Но 250 000 манат къайдан гетип къалмагъа герек дагъы оьлюге? Борч направленияда о оьлюню къылынмагъан гьажиси болуп, яда буса тутулмай къалгъан оразалары болуп, бузгъан антны кафаратлары болуп чыгъарыла буса да къайырмас эди. Тойлагъа айландыргъанда йимик оьлюню, я шорпа да бересен гелген адамгъа, къувурма да бересен, огъар сен пилав да бересен, долмалар да этгенсен, о заманда заказгъа гёре чай да тёгесен, башгъа огъар бананлар да гелтиресен, бу затлар булан тюгюлмю о чыгъагъан? Яда охугъанлар этилип чыгъарамы экен мунча затны? Охугъанлар да айтамы экен, олар шулай этигиз, чыгъарыгъыз, шунча затны беригиз оьлюге деп айтып берип. Биз шолар булан ябуша геле турабыз, къардашларым. Муна шу артдагъы бир нече оьлюлерде болдум. Яхшы, кёбюсю англап, оланы чыгъармай да, этмей де, олар шо мен айтагъан затланы, олар шо бириси пакетлени де, бириси дугъуланы да тайдыргъан. Бир оьлюге баргъанман алмагъа деп, ва, шунда олтурагъан, межитге гелеген адамлар да бар шоланы арасында. Оьлюню алмагъа деп мен де гиргенмен. Салынгъан пакетлер де бар онда. Бу не затдыр? Олар садагъа деп салгъан. Ма, я муну учун эки ай бола биз айтагъан эдик. Мен шу ерде гьали мен айтгъанны этмесе, мен шо ожакъдан чыгъып, бурулуп айланып, ва биллагь гетемен. Айта тураман. Шо ожакъда мен гирген заманда, эгер де шо оьлюню алмагъа деп, шо пакет ала къоша, шо мен айтагъан затлар шонда болмаса, шо оьлю гёмюлмей къалса да, мен шондан чыгъып гетемен. Билип къоюгъуз ону сиз. Я неге тарыкъдыр шу затны шу ерге чыгъармагъа? Мен чакъырып олагъа айтдым, ола, Аллагь рази болсун, авзумдан чыкъгъынчагъа олар этме де этди ону. Бу сагьат тайдырайыкъ деп айтып берип. О адамлар межитге гелмейген адамлар эди. Тек о жамаатны арасында эретургъан, Гьюсейин гьажи гелгинчеге кёп межитге гелеген адамлар да бар эди, къардашларым. Я шону мени гелтирип, мени яманлап этгинчеге, шонда мени сёйлетгинчеге, мен де настроением бузгъунчагъа, къардашларым, не учун айтылагъан сёздюр бу? О жамаатны арасындагъы адамлар ярамаймы бирлери сама чыгъып: «Шуну чу Гьюсейин гьажи нече керен айтып тура, шуну чу целый жумада нече керен обсуждать этип тура, шу затланы неге къоясыз?» — деп айтып, межитге гелегенлер: «Ма, тайдырайлы шуну», — деп айтып берип, мен гёргюнчеге гёзюмден шу затлар тайып къалма тарыкъ тюгюлмю? Кимге деп айтылына, къардашларым, бу? Мени атам, гюнагьларындан Аллагь гечгир, гьалиден 7 йыл алда гечинди. Шону гёмеген заманда, шонда охугъан чакъы да, устазлагъа ерли де, гелген чакъы халкъны сиз гёрдюгюз. Шону йимик шунда охугъанлар да, шоланы биревю гечинсе, шоланы артындан да тёгюлюп геле шунда. Не ерде Дагъыстанда охугъан адам бар буса. Биз учун айтылагъан зат тюгюл, охугъанлар учун. Билип къоюгъуз, жамаат. Сиз учун, сизге де, бизге де енгил этейик деп айтылына. Ёкъму? Айтдымы имам ола юртну ичинде? Сюйсе мен болайым, башгъасы болсун. Ола шу иш тарыкъ тюгюл деп. Гесип шону тарыкъ тюгюл деп битдирип къоймагъа тарыкъ. Бардыкъ бир ерге, оьлюге деп салгъан шолай шу затланы. Ма, я, муну гьали муну не этейик деп сорады. Олагъа ана мадрасада гелеген, охуйгъан, Къуран охуйгъан яшлар бар. Муталимлеге уьлешип къойсагъыз, садагъа болур дедим. Я, шу янгъа бурулуп битмегенмен, ола Гьюсейин гьажи межитге алып гетди шу затланы деп сёйлей. Я, шу затланы, слушай. Оьзюбюзню сама кюлкюбюз геле чи, гёресиз, эшитесиз. Шу затланы этмейик, къардашлар. Масхара масхарадыр, тек шу затланы юрютмейик. Мен айтгъан сёз шу болгъан иш. Ону ана муталимлер. Мени яшларым охуп да чыкъгъан, башгъа мунда да охумай. Сизин яшлар охуй, барыбызны да яшлар. О саялы, къардашларым, масхара масхара булан, мен сёйлейген зат масхара тюгюл, ва шуну да биз гертиге къабул этмеге тарыкъбыз. Енгил этейик, къара, дёрт зат бар, дёрт зат бар. Ола шогъар къошсакъ биз, мисал учун, биринчи гюн Къуран охутагъанны къош, муталимлеге бересен. Уьчюнчю гюн зикр этесен, яхшы, артын-алдын тозмакъ учун, оьлюню сав бол этмек учун, ола уьч гюн тазият тутдукъ, шариат, ислам дин айтагъан кюйде, тозмакъ учун битдире турабыз деп, шуну да гелтир, яхшы. Ну, къайда бара дагъы бу гетеген акъча? Муну, къардашларым, барын да къурагъан бизбиз. Шонда эгер де айтмай бусакъ биз, мен оьлген сонг гьайван да сой деп, 200, 250 кило гелеген гьайван да сойдурмасакъ биз, шонда тазиятгъа гирген адамлар да биз, шонда бир очаргъа жыйылгъан халкъ чакъы да, тойгъа жыйылгъан халкъ чакъы да, столовой, гьавайын столовойгъа жыйылгъан чакъы да, шонда аш-сувунда турмасакъ шо ожакъны биз, Шонда 200 кило гетеген гьайван да гетмейген бола, 50 кило да гетмейген бола шонда. Къайда бар язылып, ола бир адам оьлген заманда 150, 200 кило гелеген гьайванны сойма герек деп айтып? Гьайван сойма герек деген зат къайда бар? Яри, бир къышны бир заманында, сувукъ заманында адам, ма, я, гьайван, адам оьлдю, адамны арты булан гьайван оьлме тарыкъ. Получается, гьайван оьлме тарыкъ, союлма тарыкъ, о оьлюге яхшы-яман этемен деп айтып бере. Барып шагьардан эртенокъ эт алып къойма къоймаймы? Шу оьлюгюн кютмек учун болар чакъы. 20 кило, 30 кило эт алып къойма къоймаймы? Дагъысы болмаса, башгъа юртларда йимик къувурма салып къой, шу бир къырдан гелген, сапардан гелген адамгъа, къардашынга, шагьардан гелген, Магьачкъаладан гелген. Таманлыкъ этмейми? Шолайлыгъа деп Рашиддинни ашгъа-сувгъа сен де гирип неге барасан? Нече керен айтылынгъан. Хасокъда жагьиллер, муна авариялар болду. Къарайгъыз, хоншу дей, Доргели юртда бир тизив яш гечинип къалды. Жагьиллер, уллулар бола, васиятсыз гетип къалгъан адамлар бола. Шогъар ола гьалалмы экен, гьараммы экен, яраймы экен, ярамаймы экен деген зат ёкъму бизде, бусурманларда? Шуну тергеме тарыкъбыз чы биз. Айлангъан сайын шу темалагъа къайтып турмайыкъ, къардашларым. Юрт агьлю адам, бардынг, тазият этдинг, аз заман тур, гёнгюн ал, юрегин ал, арив алгъышлар эт, дуалар эт, бурулуп айланып гел, таманлыкъ этди. Ошар къурма онда, токътама, масхараны, кюлкюню, лакъырны ери тюгюл оьлю. Сагъа кюлкю, масхара буса ярай, о оьлю бир аявлусун тас, оьзюн оьлюню адамлары бир аявлусун тас этген. Саппа-сав бар, саппа-сав гелип бажар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Менден башлап барыбызгъа да, къардашларым, шариатдан чыкъмайлы, Аллагьу Таала айтагъан ёлларда юрюмеге.